Ali akadongan las roha pajuk panguse di pertanyaan palabok roha di channel YouTube YKD Namar Hata Batak Tuba. Dorang so tatangi ho sipa husor nero hatta jumudo mahita martangiam. Ali di Batak Jakuba amanami situtu di bagasan anak Yesus Kristus nang padua kami sia dosa. Rodo kami tu ado pamu makam ngeliati huding gani basam. Nahu jalom manipat kami sadarion. Muse mangido bohal ne baru siang hatami asa mergugu kami mangudu tiap kaulon nami muse rupe. Perrohai mahami urasi kami di bagasa todim. Asatama hai majalo hatam na bagiya ya le Tuhan. Jala margugu kami mangulakot sa di bagasan mulu ari-ari. Puji kami maho marhite anakmu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Dihamuna aliak kadongan ia si pahusor-husor ni rohatta na dibuat siap buku wasiat kekal. Namarot dolang ditangihut di batado anggu hanggukmu. Na diugal doi sian pesalmen 10. Jala nagabi ujahan ni sipa husor-husorota imana sian ayat 10 pitu. Nama do nunga ditangihok ko ali Jahoba pinangido ni akka nadanguli dipatubu hodo rohana sida dipatinggil hodo pinggol ditangihot di batado anggu hanggukmu. Adong sada edde nama cayuli na sinuraton ni amata pottas pubanahinan namar goar Tuhan berapa lama lagi molo di hata tubahon Tuhan sedia liling nari ia hatani edde marisihon sukusukun dohot pangukut tu di bata sadia liling nari au di pasob sadia liling nari tabu di honomu dirim sian au Tuhan aduh si maau padua maau diujungi do edei pos do rohakku setia doho manguludia disukun parpesalmini do Tuhani puasa tung saya merdau-dau khozongjong ali Jahuba saya mertabu ni ho biakatik hagugutan kuma susah mananggang gudorohan ni parpeson ini manang na di paror di batado ibana di paru ilonna na manosa ibana ai di hilala ibana nama dau si debatasian ibana sebaliknya akka parjahat hirana di paso menggaga manosa dohot mengalili partigo hamaulon yadupan di parpesalmen dada holan ala na hona gosa-gosa ibana alai apala no belga siala ni pangaleon ni parbigu do di bata nama dok dangadong di bata ala di ujungna songo padok ni para pesal menon di boto jala dihaposi ibana do tung ditangi Jahoba do ujung ni halak nagino sagosa patubuon ni Jahoba do rohani akka nagino sagosai asa mernida papahenan ni Jahoba nasibto hamu akadongan ali-ali ni ye kabi namar hata Batak Tubaon molo diay honway kasosahan buban na madudoni gosa-gosa ingok ma pabuah nasudao Tuhani manang marsisob ibana rodo ibana maparrohahon jala mamula laho mangurupi hot maho dihapor siyaw na tugu pabuah pangurupion de bata rodo ditikki halehetanna
jala pai mama di bagasan roha mauliate martani yang marita mauliate matutudi ho ale Tuhan nami mau lope si patas songon na buni ho di tonga-tonga niak kena maol na huadupi kami alai sa sitong na la partikian do diberi kodo kami alai di pai mahodo partikian na lehet tu kami ala ni leo madihami hasabaron tuguni roha do tapor siaw makirim ditiki halehetan nai asa takas kuida kami kuhilala kami hujalo kami akka pangurubyomu nauli mau lihat ya Tuhan di bagasan anakmu Yesus Kristus. Amin. Sumuni majolo pertanyaan ta sadarion kadongan unang lupa humate like subscribe jala sadio tu kadongan na asing muse di pasu-pasu Tuhan Yesus mahita marhiti nung ngadoot hamuna patol hason berita nauli rak dohot i kadion saya di pasu-pasu Tuhan tay mahita. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990 450 305 2990 atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.